Te P 10283. Mirella Florian ne recorda la osservanzes da meter indoura contra l virus. Alberta Irene les porta dant sie ultim liber. Giancarlo Pederiva l'é l nef president de la Federazion di Studafech de la provinzia de Trent. No la é da sen bela la situazion sanitera nience pa te Fassa. Ence te nosc raion, za trop tocia da la pruma ona de chesta petorcena, instouta per la seconda outa, chesta sort de contajes la é do che la ge va do a chel che sozede tel rest del Trentin. A ne l conter la conseiera de procura cun delega al soziel. L'autra setemana on fat na scontrada col Consei per la Sanità, che l'é pervedù per lege. De chest Consei per la Sanità del Comun General faz part l procurador e duc i onvolc. Ma on volù slariar fora ence ai dotores che laora sul nosc teritorie e ence al rapresentant de la ciasa de paussa, per capir ben cala che l'era la situazion de chesta emergenza sanitaria te nossa val. L'é stat na scontrada muia interessanta, olache l'é stat metù al luster che no l'é proprio na situazion n pasc, proprio perché ogni pais l'à dele persone che le risulta positives ai tampons e donca l'é pel slariar fora chest virus. El virus l'é do che l va n pressa e noi cognon far de dut per l fermar. Ence per instouta, ence ben che fossane te cesa, indò danef causa l virus, cognona era mo de più eie sun duta la outes che sion massa davesin un dal auter, o canche ne sà de no ster giusta ben, zenza che nessugn abie brea de ne l dir. El Comun General, nsema ala Provinzia de Trent e ence ale aministrazion dei comuns, le à metù a zir chest servize, Resta a casa, passo io, soraldut per chele persone che l'é in isolamento fiduciario, desche che se dis per talian, e che donca no l'é pel jir fora de ciasa. Inveze on vedù ence te chest fat chiò che muie de persone l'é in isolamento fiduciario, ma le va stroz. E chest chiò, secondo me, no deida de segur a fermar l'emergenza sanitaria. Osservon donca mo de più e se tegnon a chel che dis i decrec nazionei. Fason grop l manco possibol e ence anter de familiares che no stes insema. Osservon canche se lavon la mans del fer bel del vers e meton el courebocia ogni oita che podassane ruer davesin a zachei, se tegnan a ogni modo dalenc a mancol 1 meter un dal auter. Chestes l'é dutcant informazions sorides da tegnir adimент e da meter in pratega. Apontin, ajache chest isl l'é chiet chiet, no se nsinadesse e l dess da corer a chi che laora tel sistem saniter, olache l peisa muie te ogni pais del mond. Imbën, nos duc sion tegnui a meter in pratega la mesures de segureza per no se tacher su nia daburt. Che fer te chi momënc, fosc canche l'agitazion no ne lassa, te n temp de l'Avent, olache assane de besegn a mancol de n sol uster e n messaje de pes, o ence indena na carantena, canche se pusser massa doventa dejeze o melster? Alberta Rossi, Mary Pederiva e Irene De Florian, don lurier che les giame Tuegn, les é vegnudes fora cun n nef liber, Sui dents. L'é ruvà Irene, la m'à domanà de tor part a chest projet, e l ie stat n viac lonch e bel, segur bel, che m'à portà tant a descurì chësta particularità, no? Che l ie nce i dënz, l ie chësta part dl corp che adiritura ogni dënt pön dì valch, e donca l ie stat valch de segur bel, nteressant, e ò ulache mparà tante robe, e po da n'autra man l ie stat nce n percors personal, no? Perché a bon cont dut chel che ò metù ite tl liber, inandadut l on vivù su de noi. N liber che viaja indirau sul confin anter la chinesiologia e i temes olistics, ma dant daldut na lingia de picula istories de messajes personei, de schei che l ie chi sgrignoc sco nec te chisc tempes sot ite nco ur bocia. L ie stat n'aventura longia, durada 4 agn, muie muie fona per come che la on sentuda e vissuda proprio, perché l ie stat inandedut n laoro su de noi. Spere che l sie nce de valor per i autres, no? Perché chësc parlar proprio col nosc corp, col nosc organismo, sentì che chel ne dis, oita per oita, no? Atraverso el dolor, el festide, opure canche se spaca n dent, opure canche le gengive le sangonea, l ie semper dut n parlar del corp, no? Che l ne dis valch. E basta nce osservarlo mingol, no? Che suzed, come che se manifesta le robe e da lo, insoma, se pol capì tant de noi. Se palesea eni importanc per i studafech de Fassa. L ispetor Giancarlo Pederiva te chisc dis l ie stat nominà president de duc i distrec del Trentin. Na inceria importanta che à dat tempest de gran valuta a chest volontadif storich da Poza. El tolarà l post de Tullio Ioppi, desché president di studafech de la provinzia. Dijon che no l'é stà na roba cerida, perché seri stà, no vesse mai pensà de me candidar per chesta inciaria. L'é vegnù fora dut abastanza cussita, no dì de surpresa, ma però m'é stat domanà de far parte de la squadra e subito esse cugnù farlo come vicepresident e do per altri motivi é candidà sché president, sché a ciaf de la federazion. L'é n'inciaria che, insoma, che m'esse votà, che m'esse elità nce con chest numeres, perché ciapà el 90% de le preferenze, quindi donca son veramente sodisfat, content, faré de dut per jì inant de la maniera giusta. Chesta inceria ge permetarà a Giancarlo de ër amò de più contac con duc i volontadives trentins, zenza se desmentier de chi de cesa, che te chesta setemena i no podarà nience se veder desché zenza per i augures de Santa Berbola, patrona di studafech. Chest ann sarà na Santa Berbola cussì, schei che no sarà mai nience stat e pèis. E donca ne aprofite per dar n auguri a duc i mie pompieres, sia chiò che chi del Trentin, de na bona Santa Barbola e dapò se trovaron de meio a San Florian, el 4 de me, sperando che la jisse meio de adess.